pawlpi a dinga Pasian deihna, God's will for the church. Pawlpi a dinga Pasian deihna. အသင်းတော်အတွက် ဘုရားရှင်ရဲ့ အလိုတော် cih thulu tawh hanthotna pia nuam ing. အသင်းတော် ahih kei leh pawlpi i cih ciangin gaiganah pawlpi muh theih ahi innpi zong hi thei a, muh theih loh ahi Khazih sunga a om Pasian tanu tapate i kipawlkhopna zong, kha sunga kipawlkhopna zong pawlpi mah hi a. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah Korintu nihna a lian 6 a neu 16na ah, note in Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh hi, ci ahih manin, hih gentehna in ah Sizang Burmese Mission Church tawh kisai hong gen ka hih bangmah in, nang mahmah zong Kha Siangtho tenna biakinnpi na hih manin ah, tua i gen ding thu teng pen nang mimal a dinga zong Topa hong hopihna kammal hi hen la, pawlpi a dingin zong Topa hong hopihna kammal hi ta hen. Topa kammal Lai Siangtho Mate a lian 21 a neu 12 pan 16 dong sim ni. Ka thangahna pen dena Sia Cin No cih bangmah in ah zani a tentan sungin zong mun tampi takah tentan ka piak hangin ah, hih pawlpi te zah a matsuh sau a pua zihziah le Lai Siangtho hong tampuak mu ngei nai lo ka hih manin, hih pawlpi Sizang Burmese Mission Church pen a khatna hong pia ing. A sawt lo vet a no sanga Lai Siangtho hong tampuak zaw, matsuh sau hong tampuak zaw, am le bel a nihna ngah ven uh cin maw. Tu ciangciang a khatna hong pia ing. Tua zong lungdam huai hi. A pheng vakvak lamah a khatna hi lo in maw. Lai Siangtho bu tawi ding khawng maizum pih lo hi photphot ding mate. Tawitawi le zong a thawt a kisim kha hi. A kilawm sang lai tawitawi, tawi bun leng maw, sawm khawng lo kiphen kha in kisim kha veve hi. Tua hi in a tawi lote sang a tawite pen mat ngah zaw veve. I tawi hang sim ding ci hi pah sam lo napi in maw. Ahi na. Kai le hehpihna tawh ka nung hong zui un la. Tua ciangin Pasian biakinnpi sungah Jesu lut a, biakinn sungah vanzuak vanlei-a a om mi khempeuh a hawlkhia hi. Sumkhekna sem a a om mite sabuaite le vakhuzuakte tutnate a lumletsak gawp hi. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah ka inn pen thungetna inn kici ding hi, ci napi-in note in guktatna phualpi na suaksak uh hi, a ci hi. Biakinn sung ama kiangah mittawte le khebaite hong pai uh a, amah in amaute a damsak hi. Ahi zongin siampi liante le thukham hilhsiate in a na lamdang bawlte mu-in biakinn sungah naupangte in David suan Jesu in phatna ngah ta hen, ci-in a kikona uh a zak uh ciangin heh uh ahih manin Jesu kiangah, hih naupangte ototna na za hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in, ka za hi. Lai Siangtho sungah naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna na gensak hi, a cihna thu sim ngei lo na hi uh hiam, ci-in a dawng hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin Topa in mimal ciat a dingin thupha hong pia ta hen. Thu ngen ni. Siangtho, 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 vanglianpa Pasian, na min siangtho pahtawi dom den ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kicin bangmahin hih pawlpi le innkuan sung ciat le mimal tungah tuni in hong kicing ta hen. Tuni-ah na kammal tungtawn a hanthotna ka piakna ah nangmah thugenpa hong hi inla, kei a kam bek hong hisak in. Ka kam ka mukte sathau hong nilh in zang inla, a za mi khempeuhte lungsimah nangmah in lawngin, nang tawh kinaizawkna a piangsak, Jesu lungsim a neizaw, Jesu zia tawh a nungtazaw, Jesu ngeina a nuntakpih tapidawte hong suaksak ta in. Jesu Khrist min tawh kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. God's will for the church. Pawlpi adinga Pasian deihna. Ahih kei leh Kha Siangtho tenna biakinnpi ahi nang i nuntakna adinga Pasian hong deihsakna. Hih Lai Siangtho sim ciangin ah, ni khat ni-in ah Topa Jesu Jerusalem biakinnpi ah hong pai hi. Hong pai ciangin bang lamen hiam cih leh, hih ka Pa inn sungah Lai Siangtho kisim dinga, biakpiakna la kisa dinga, Pasian tawh kilawmtatna thungetna kinei dinga ci-in ah, kha tawh a kidim biakinn a lut dingin hong kiging hi. Ahi zong biakinn sung hong tun ciangin ah, a up zawh loh zah ding dongin ah, မယုံနိုင်လောက်အောင်, hih biakinn pen a luaitosa, kizangkhial ahih lam a muh ciangin, a lungsim na la mahmah ahih manin ah, vakhuzuakte, summetbawlte, amau aituam dinga a tang Pasian biakinn pen bel amau mimal phattuam nading beka a zangkhialte a muh ciangin a lungsim so gawp in ah, vakhuzuakte, sumkhekte, manlangin paikhia un ci-in ah hawlkhia mang in ah, vakhuzuakna le sumkhekna sabuaite lumlet mang hi ci. Tua pen siansuahna hi. Pasian in ah hih pawlpi pen a siangtho pawlpi dingin hong deih hi. Hong siansuah nuam hi. Hong siansuah ding hi. Tua bang manin ah Kha Siangtho tenna biakinn ahi na nuntakna Jesu in hong siansuah phot ding hi. Topa Jesu Jerusalem biakinnpi a pai ciangin ah, summetbawlte, sumkhekte, vakhuzuakte a muh ciangin a lungsim dah mahmah ahih bangmah in, tuni in ah hih Sihzang Burmese Mission Church Jesu hong lut leh bang a mu tam? Hih pawlpi in a kam bek tawh, a muk bek tawh hong bia hi kei ei. A lungsim taktak tawh keimah hong innteeksak uh ei. Hih pawlpi sungah thunei pen mihing hi kei in Jesu Khrist hi ei. A pawlpi neipa Jesu hi ei. Hih munah ken innteek mun tang ing hong ci ding hiam? Ahih kei leh hih pawlpi hong lut ciangin a khitui a luang ding hiam? Kha Siangtho tenna biakinnpi ahi na lungtang sungah tun Jesu hong lut leh bang a mu ding hiam? Ka tanu, ka tapa, kei deih bang nuntakna nungta ci ei. Well done, you good and faithful servant. Lamka lamte a pau leh hih hoih mahmah ci ei. Ka biakinn pen biakinn ding manzang ci ei hong ci diam? Ahih kei leh kiphatsakna lungsim, kei thu lo piang lo ding cihna lungsim a mu diam? Mite mawhna maisak zawh lohna lungsim hong mu diam? Kiniamkhiatna mu loin kiphatsakna mu zaw diam? Pasian deihna vantung a kicin bangin hih munah kitung hen cih lungtang a mu diam? Ahih kei leh kei deihna bangin piang hen cih lungtang a mu zaw diam? Tuni-in ah hih pawlpi sungah na lungsim sungah Jesu hong lut leh bang a mu ding hiam? Topa Jesu Jerusalem biakinn hong lut, hong lut lian ciangin a masa penpen in ah biakinn hong siansuah hi. Pasian deihna bang a nungta nuntakna na neih nadingin, Kha Siangtho tenna biakinnpi mimal na hih nadingin, Pasian deihna banga Pasian pawlpi taktak ahi Sizang Burmese Mission Church na suah nadingun A masa penpen Jesu in ah hong siansuah nuam hi. God wants a church to be a church of purity. A siangtho pawlpi dingin hong deih hi. Tuni-in ah i lungtangte kisitter ni. I pawlpi kalsuan ziate kiencik ni. Topa agenda tawh kalsuan hi hiam? Mihing agenda tawh kalsuan hi hiam? Lumuhi a ten ciang beka pawlpi hi hiam? Ahih kei leh Khazih nakpi phuh, Jesu a lutang ahihna, a foundation ahihna pawlpi hi hiam? Summet bawl in ah vakhute zuak kha lo sam kha ding hi hang. Ahi zong Zangkong bangah pawlpi tampite banga mu ka hiam cih leh, Pasian bia taktak dinga hong pai hon khat om bang mah in ah, lumuhi a za a hong pai zong tampi om hi. Khamtung pana hong paite a kimuh theihna pen tua pawlpi hi ve in ah, lengla tam thei ve in ah, van khak nuam ve hangin Khamtung a ciah dingte, ahih kei leh lai khat pen hong puak khak leh ciam maw. A Pasian bia nuam taktak hon khat om bang mah a, tua pawlpi pai leng maitang thak tam thei in ah, mate ci a, bang ci a dih a lumuhi dan a pai zong kitam mahmah ta hi Zangkong bangah. Hih takah te tua dan khat zong om vet lo dan hi nute. Amen. Jesu Jerusalem biakinn ping paina a masa penpen in ah hong siansuah hi. Pasian in ah pawlpi dingah a deih a masa penpen in ah a siangtho pawlpi. သန့်ရှင်း ဖြူစင်တဲ့ အသင်းတော် dingin hong deih hi. Nihna ah, thiatli hi in ah, a masa penpen, God wants a church to be a house of purity. A siangtho pawlpi. Nihna ah, God wants the church to be a house of prayer for all nations. Minam khempeuh, gam khempeuhte i thungetna mun dingin hong deih hi. Thumna, a house of power and healing. Pasian vangliatna, i lawnna tawh cina damna le Pasian vangliatna a kilat ziahziahna mun dingin hong deih hi. Vanglian Pasian cih a thu ah a awngawng ciang hi lo a, a vangliatna lettui ah i muhna mun ngiat dingin Topa'n deih hi. Lina ah, tua i muh Pasian vangliatnate i muh ciang om thei nawn lo, Hosanna to the Son of David, Hosanna, David tapa aw, ci-in ah phatna aw a ging ziahziahna mun dingin Topa'n hong deih hi. A masa penpen ah Topa in ah ama inn, na nuntakna, i pawlpi pen a siangtho pawlpi dingin hong deih hi. Ei le ei kisiansuah kei leh aman hong siansuah kha ding a, tua pen na mahmah hi. Nihna ah, tua ka pai beh ma-in ah, Joshua a lian 3 a neu 5-na ah, Joshua told the people, "Consecrate yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among you." Joshua in ah mite kiang gen in ah, zing ciangin Pasian in na lamdang lianpi sem ding ahih manin ah kigingkhol ni, kisiansuah ni ci hi. In ah lengla i neih ding ciangin hahbuang hi veng en maw. Ahi na. Kei bang khat veivei lawm ngai pawl ka hih ciang a lawm a vak khawm in ah, i nang hawh pak vua ci-in ah sam kha zel e. Lawmnu lungdam khol lo ei ve. Hong gen khol buang lo a, inn teng buah mang hi ven lawmlawmte ci-in ah. Nai 3 bek hun hong pia lecin ken inn teng na siansuah mang ding a kilawm buang ding hi ven ci-in tai tuak thei zel ka hi ve. Lawmnu kiang pan. Hi thei leh kal khat bang cute na i lengla neih ding thei khol leng ah, i an huan dan ding, lengla khan siansuah ding cih khawng maw. Tangvalte bang, kei bang ka tangval lai a sawng khawng a om thei zel in ah, i siansuah i cih ciang bel limtak a khep hi lo in ah, tua puan a lom a tel a koih suk in ah puan za tawh khuh ziau e maw. Sia cin na bang tua ci ngel le, zing ciang kihawh le hoih in teh. In tua hi in ah, lengla i neih ding nangawn ciangin ah kigingkhol buang hi ve hang in ah. En Topa Kha Siangtho hong kipuasuk in. Topa khanlawhna hong pia in cin en deihtak a thu ngen in, a hong tua ding a kiging peuhmah lo hi hang ei. Midang khat inn ah hong hawh ding ziau nangawn zong tua zah en inn siansuah a kiging hi leh Kha Siangtho hong kibuah a, a khanglo pawlpi hi nadingin ah ei lam pan, Topa aw, ka lungsim hong sittel in. Nangma nasepna hong khaktan thei, nangma deih loh ngaihsutna, nangma i thukim loh kampauna, gamtatna ka neihna khempeuh Topa hong maisak in. Ka lungsim hong siansuah in, ka kha hong siansuah in ci-in ah i ki-ap ding thupi masa hi. Joshua in ah zing ciang Pasian nasepna lamdang tak mu ding ahih manin ah tuni-in ah ki-ap khol ni, kisiansuah khol ni ci-in ah a mite tha na pia hi. Jerusalem biakinnpi sungah tua bangin Pasian biakna in kizang nawn lo-in ah, lumui, sipuai, tengking buaipih in ah mimal met nadingin, tua bang man tuni-in zong i Pasian biakna pen i hamphat nop man hiam? Amah Pasian ahih mana Pasian bia i hi hiam? Ahih kei leh thupha neng khat hong piak khak leh ci-a thupha dawhna bek tawh Pasian nungzui i hi hiam? Nungzuite en pak lengah, nungzui 12te, Topa Jesu in na lamdang bawl in ah, cinate damsak in, mittawte khua musak a, deihtak a na lamdang sep ciang amau zong, ko Jesu nungzui hi ing ci lawp mahmah. A zong Gethsemane huan a pai ciang kuaman zui nuam nawn lo. Bo om nawn lo hi ven. Nek theih ding, mi 5000, pongmoh lu nga le ngasa tawn nih tawh a vak lai khawng a, nek ding pi tawm ahih ciang a, moh neng kipia thei, kingah thei ciang a, hua pa nungzui leng bel kimet thei vaw ci tawh pawlkhat in amau met nop ding kizui kha thei hi. Ahi zong Khristian taktak, tapidaw taktak i cihte pen, ngaihsun pak uh. Jesu hong sawlna pen tapidaw na suaksak un cih peuhmah khatvei bek Lai Siangtho sung gen lo hi. Nungzui na suaksak un ci hi. Thu um mi pana nungzui suah ding. Na gen bel um mai ngei ci dang bangmah sem tawh lo kitam mahmah hi ve. Nungzui cih cianga kipiakkhiatna hi ve. Lettuih kungen senna hi ve nungzui hih cihna pen. Note leitung khempeuh vak kawikawi unla lungdamna thu na tangko un. Tua pen Lai Siangtho thak AD kum 40, kum 50, kum 60 lai a te bek hi lo inah thu um mi khempeuh tunga Pasian hong piak tavuan hi. A takin Lai Siangtho limtakin en ni ci lengah pawlpi i omna pen ei takin nuamsa lunglung ding cih hi masa lo inah leitung mun khempeuh vak kawikawi a lungdamna thu i tangko khop nadinga kipawlna hi. Topa Jesu vantung pan hong kumsuk cianginah biakinn golpi lam ding hong pai hi lo hi. Mawh nei mite mawhna maisak dingin, mawhmaina ngahsa thu um mite nungzui hoih suahsak ding hong pai hi. Tuucing khat in a tuu 99te om in a khat mangthang leh a mangthang a om 99te nusia in a mangthang khat zong ding hi ci. Pawlpi sungah kha mangthang veina a bei leh a nungtolh hi hang. Na Khristian nuntakna ah kha mangthang na vei not kei leh a nungtolh na hihna sign hi pah hi, lekhana hi pah hi. Jesu vei penpen tuni-in ah kha mangthang. A mangthang mite zong ding le honkhia dingin Jesu hong pai hi. Tua tavuan mah ei zong hong pia hi. Hih takah tu ciangciang ka telkhial kei leh hih pawlpi in ah na huan ngui vekpi sung panin ah 25% ahi na, 25% pen mission nasepna in zang ci ka zak ciang lungdam mahmah ing. Angtang mahmah ing. Tua nasep hoih hong zom un. Nung November kha Kawlgam ka pai kawmin ah Singapore ah Victory Family Centre ci-in ah pawlpi mi 3000 a nei pawlpi khat ah hun va zang kha hi. Mihau mipil zong siam tam mahmah. Ahi hang a pil a siamna a hauhna sang uh a piakkhiat cihtak a piakhia pawlpi hi-in ah kum khat a mission nasep nadingah a piak uh pen US American dollar tan 4 le a lang ahi ve. American pawlpi tua bang om khat zong thei lo ka hi ve. Singapore te hi ve tua pen. Mission nasepna pen piak loh phamawh. Pasian phayatpi tavuan lian a tuat uh hi. Sumval i deih leh piak ding cih tuak hi lo hi. A dang teng sangah bang gen ci, pawlpi siate khat in ah, we put mission as a top priority. Kua dinga hih loh phamawh a thupi pen mah ka koih pen mission nasepna hi ci. Pawlpi upate zong Kum khat ah khat vei peuhmah mission field ah mun dang va pai ngiat uh, gospel va pai ngiat uh. Mi bek khah lo, amau mahmah va pai ngiat uh hi. Pasian in a ei thu-um mite le a pawlpi pen bang ai ta, khatna bang ding hong deih ta? A siangtho pawlpi. Ahi na? A siangtho pawlpi ding hong deih hi. Nihna ah thungetna mun dingin hong deih a, biakinn pen. Kha Siangtho tenna biakinn ahi, nang nuntakna mahmah sutau le a tetta physician ne. Pawlpi dong a thungen ngiat pawlpi hi dingin Topa hong deih hi. Tua banga a yawng a neite, summet bawlte khawlkhia mangin ah, sabuaite lumlet mangin ah, hih ka Pa inn pen thungetna inn hi ding hi ci-in ah, tua Pasian inn i deihna aman hong thuthawng kik, hong kipsak kik hi. Thunget cih pen Tapidaw sungah a kitelkhial mahmah khat hi. Lemtakin na ngaihsak un la. Khristian a tamzawte in ah thunget i cih pen Pasian kiang pana i deih ngah nadinga lampi hi ci ve. Deih ngah, i deih ngah nadinga. Tua pen man napi in man khin lo hi. Lai Siangtho dena Sia Cin Do in ah zana ka gen, hong gen kik bangmah in ah, mi khat in bang ci hiam cih leh, thungetna i cih pen ဆုတောင်းခြင်းဟာ တန်ခိုးအကြီးဆုံး လက်နက်ဖြစ်ပေမယ့် အသုံးမပြုဆုံး လက်နက်ဖြစ်တယ်တဲ့။ Thungetna pen vanglian, a vanglian penpen bang ai ta, လက်နက်, galvan, galhiam hi napi in ah i zat loh pen galhiam hi ci. Thungetna tawh kisai gen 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 in nak nget lo veng. I gen zah in ngen leng bang lasia mahmah ding ahi ve. Limtakin na ngaihsak un la. Laibu ka sim mun mahmah khat, The Kneeling Christian a kici laibu lui khat hi in ah, hoih citaka hoih. A gelhpa min zong om nawn lo. Tua in bang gelh hiam cih leh, Korea gamah khanlawhna a pian ma-in ci ve. Gam tuamtuam pan Mangkangte missionary hon khat Korea na sem in ah, missionary te in ah, sun simah amau kikaikhawm in thu ngen, Topa, Korea gamah khanlawhna hong piangsak in ci deihtaka ngen uh. Kha guk bang deihtaka ngen in bangmah piang vet lo. A pian loh ciangah pawlkhat lungkia in ah, missionary te lungkia thei ahi aw. Siate zong kilungkia thei ahi aw. Nu kiang pan hanthot dang kisam zet dek mate. Tia cin dong mate. Un khan lel ni mate. Kiniam khel lel ni. Koi bang ka lunglen hun om hi, ka ngen hun om hi. Hih pulpit tungah ka hot zuahzuah bang den hun lawp den leu na ko nong hoih ven cin ah. Ei kia i lungkham ngang hun om zel hi, ming mah hi na. Maw, tua hong theihpih un la, hong hehnem tel bo. Amen tam zau nam lai veng aw. Amen. Amen. Mate. Tua hong kisam veve hi. In tua amau kha guk sung deihtaka thu ngen, bangmah piang lo cia, missionary pawlkhat, hih zah thu ngen bangmah piang lo, khawl lel ni. A khiatna om kei cin khawl sawm. Tua leh missionary khat in, hi lo ve, kha guk sung i nget a bangmah piang lo cia, ngen semsem ding, ci ve. Kha guk sung deihtaka i nget a bangmah piang lo leh, ngen semsem ding ci-in ah, hong khat hong dingto in tua leh, ngen semsem takpi. Tua zawh kha thum ciangin Kha Siangtho hong kibuai in ah, lamdang taka khanlawhna hong piang. Nipi nitak a kikhop uh pen, nipi khuavak ni zingsang nai 4 ciang man pan ci kikhop. Mite mawhna kisik kap ziahziah sang pai. Pawlpi upa khat bangin ah, zan deuh in ah, sumpi kidon sungin ah, sumpi bawm sung pan, sumpi pawlkhat gukha ing in ah, Pasian mai le mite mai mawhna ngen ing ci, mailam pai ngiat kap ziahziah, mi teng kap ziahziah. Nupi teng dingto in ah, mission nasep nadingin ah, sum pia nuam mahmah napi in, ka neihsa kicing kei, pia nuam lua ing, ka pia ding om kei ci-in ah kap ziahziah sang mailam pai. Mi khempeuh a mawhna uh, mawhna pulak ngiat, repentance, နောင်တရခြင်း. Khanlawhna om nak leh repentance, နောင်တရ banga kisikna om hi. I mawhna pan kisik lo in ah khanlawhna piang ngei lo hi. Leitungah khanlawhna piang khempeuh thungetna i gah hi. Tapidaw tamai ah tangthu en leng ah. Tua leh kha thum sunga kha mangthang 2000 in gupkhiatna hong sang ci ve Korea. Kha thum sunga. Missionary teng kikaikhawm in ah, ei missionary tengin kum 20 i sep sang, Kha Siangtho hong kibuak ciang Topa in ni khat sungin na tam sem zozo ei maw ci uh hi. Tua hi a gah tu in kei Korea kum thum sang kah kei ve. Doctor Yonggi Cho te pawlpi ah khasum sang hi lo, lay leader ci-in ah taman gaung sawng ni tawh Lai Siangtho tentan kum nih sung hilh kei ve. Doctor Cho te pawlpi ah Sani nisim Mangpau a zang group te lakah tua pen 89, 88, 89. Tua hun lai pek a kipan leitung bup mihing tangthu a a kiza ngei lo pawlpi gol penpen Doctor Cho te pawlpi kei om lai-in ah pawlpi mi teng nga bek nei uh. Teng nga bek pawlpi khat ah member. A tam penpen laitak un ah teng sagih le lang ciang nei uh. Tua pen Korea. Leitung bup a Baptist tuiphum pawlpi a gol penpen kei om lai-in ah Korea mah om in ah Seoul Korea pawlpi mi 50,000 val nei. Leitung bup a Presbyterian pawlpi a lian penpen Seoul Korea mah om in ah kei om lai-in ah Yongnak Presbyterian Church ci-in tuate in ah pawlpi mi 80,000 nei. Leitung bup a Methodist pawlpi gol penpen Khuanglim Methodist Church ci-in ah Seoul Korea mah om in kei om lai-in pawlpi mi 35,000 nei. Leitung bup a a kithei ngei lo, a piang thei le kituak lo na lamdang lianpi Korea piang in ah Doctor Yonggi Cho in ah pawlpi a kipat tung a a tamzaw ka pawlpi mite pen mizawng ngen hi in ah ci ve. Eng tua laitakin ah, tu laitakin ka pawlpi mi sungah millionaire 3,000 val nei. Mission trip pai ding pen bel lunghimawh huai, ka pai zawh nak le bel lawmte in hong pia ziahziah lel ci ve. A nungta Pasian a thei gam le mi hong suak in ah khanlawhna lianpi hong piang hi. Tu hun ciang a dahhuai ah Korea pen tua hun lai bang lon kiamna khat nei in tua pen a dahhuai khat ci ni. Ahi zongin ah a Pasian it dan uh thungetna bang peuhmah pen Friday taucia nih ni ah, ni ah lo pau sutaung pen Doctor Yonggi Cho te kiang om den ahi ve. Va pai leng ah zan 12 pawl a mi 15,000 khawng bek om. Zan 12 pawl a. Nai 3 pawl ciang 20,000 val. Zan thuk semsem, mi tam semsem. A thunget uh pen bel bang ci dia, bang tawh genteh dia, tuihual bang hi ven. Topa tung kiko ziahziah. Amau Doctor Cho te i Prayer Mountain thungetna mual kei pai mun mahmah, antan thungetna pai zel le. Tua takah ni khat in ah mi a tawm pen 15,000 pongman a pai. Hotel pi thum om. Tung ngiat mi ciah nawn tua takah om suakin antan thungetna nei. Kikhopna pi thum vei om ni khat a. Khat vei kikhop a mi 10,000 pongman a kikhop. Tua pen Jesu hong pai kik dong ni khat a thum vei kikhopna nei. Nipi ni bek hi lo. Tua zah in vantung lokto mawk leng i khuk tung pan vantung mite om thei nawn mah ding maw? En pak leu cin. Tua thu a gen masak in, nidang ciang Topa le masak le thungetna tawh kisai tentan pia nuam lai ing khat vei. Ka doctor buaih masa pen bel thungetna tawh kisai lai ka gelhna tawh doctor buaih ngai nong kai ve. In thungetna i vangliat dan tua laibu sungah bang gen hiam, bang hangin ah tapidawte, Khristiante, pawlpite a vanglian Pasian bia le a nungzui napi in ah li phiat dan a maw, khut zaw khia zaw dan a bangmah sem thei lo a nang gawp hiam? Bang hanga pawlpite nang gawp hiam? Bang hanga pawlpite cina gawp hiam? Because of too little prayer. Thungetna taktak tawm lua ahih man hi ci. A vanglian mahmah Pasian om, hong ngen un, hong sam un, kong dawng ding ci, en sam nuam lo lai. Ken thungetna tentan pia kawikawi America sung, America mangkangte lakah thungetna Pasian in dawng hi cih na um uh hiam ci leng Khristian khempeuh in khut lam ziahziah. Thunget ding Pasian deihna hi cih na um uh hiam ci vekpi a khut lam. Tua leh thu na ngen ngen uh hiam? A za lo kinei. Thunget pen sawmpi a sawm kul hi. I ci le sa in lah ngen nuam lo, dawimangpa in lah i nget ding deihsak lo. Khamna nam nih mi ven. TV khawng en leng, ai ka ciamnuih khawng gen leng, nai 3 sung pen theih loh kal a bei hi. Minute 5 sung thu ngen leng thau rah bang. Mate, minute 5 cing hak nuai tai ve. Holim leng lai theih loh kal a nai 3 khawng bei ziau ve. Pasian tawh holimna pen ngei na seh nai lo hi hang e. Pasian in ah nang i nuntakna pen sutau ne a tet a thungen minu mipa na hi ding un deih hi. En thunget kikhop pai in ah thunget tuk sa gen, i thunget ten pen tak pen mi vui pha na lai zang hi ve pawlkhat mah. I thunget taktak hun tawm mahmah hi. I holim hun tawm tam zaw hi. My house shall be called a house of prayer. Ka Pa inn hi biakinn pen thungetna inn hi ding hi. Damiate inn hi nawn lo ding hi. Damia teng hawlkhia mang in ah thungetna inn hong suaksak ta hi. Thungetna inn hong suak khit leh bang ci? Mittaw teng pai, khelbai teng pai, dam ziahziah mawk ahi ve. Dam cih takah dam ziahziah. Hong pai masasa, hencipna suak mite khahkhiatna ngah ta uh. Tua muh ciangah naupangte hong thei nawn lo. Hosianna, David tapa Jesu aw, na minthang ta hen ci-in naupangte ki-awng ziahziah, om thei nawn lo. Pasian vangliatna a muh ciang om thei nawn lo, awng ziahziah, phatna ging, awng ging ziahziah ta hi. Tua ciangin Pharisee ten le biakna makaite hong lungdam lo in ah, Topa Jesu kiangah, hih naupangte ot na za hiam? Za mah ing, Lai Siangtho sungah naungek le naupangte kam panin ah phatna aw ging ding kici lo ahi hiam? Ci tawh hong dawng ziau le Jesu in ah. Damiate inn a suak khin ahi biakinnpi pen thungetna inn hong suak ta. Vantung tawh a kizop ciang uh a, vantung mite hong om thei nawn lo, Kha Siangtho hong kipuasuk ta. Thinate hong dam, khelbaite lam hong pai ta, mittawte in khua mu ta. Tua muh ciangah mi a mute om thei lo, lamdang ei maw Topa, vanglian mah ci ei maw, a thu bek hi nawn kei, ka mit tawh mu ta ing. Ka pumpi ah khansa ta ing. Pasian pen a thu bek hi kei, a taktak hi mawk mah ei ci-in, halleluiah, Hosianna ci-in naupangte hong awng ziahziah uh a. Takhu damiah gutate inn pen thungetna inn hong suak a, cidamna le Pasian vangliatna muna inn hong suak a, phatna tawh kidim inn hong suak ta hi. I thunget ciang zong thunget dan i lawhcin lohna a hangpi tampite lakah hih simpak leng uh ting. Ka nung hong zui un la. Johan masa a lian 5 a neu 14, 15. Ok, 13 pan sim ni. Johan masa a lian 5 a neu 13 pan. Hong zui vua le. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak leh i nget khempeuh Pasian in hong pia ding hi, ci-in kimuanna lungsim i nei hi. Na ngai uh, eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak leh, ahi ve maw? En bang gen hiam cih leh, ut peuhpeuh Jesu min tawh na nget peuhpeuh hong pia ding hi. Tua pen a langkhat bek man ahi ve. Pasian deihna tawh kituak a i nget leh i nget khempeuh ngah ding cih lungmuanna i nei hi. Tua hi leh Pasian tawh lah maitang kimuak kiho kha lo a, ama deihna bang hi ding hiam cih en tel zo lo cih leh bangci nget ding hi a? Hi tai ve maw? Pasian deihna tawh kituak ngetna in Jesu nget banga nget ding ahi ve. Kei deih ngah nadinga ka ngetna sangin ama hong deihsak ka ngah nadinga thungetna pen Pasian deihna kituak thungetna hi. Vantungah nangmah deihna a kicin bangmahin, bang ai ta, leitungah hong kicingsak ta in. Na gam hong piang ta hen. Topa, na gam ci ciang nang ukna sungah kei hong koih inla Topa. Kei hong uk ta in. En ah, leitungah ka deihna teng vantungah piangsak in ci den kei ve maw? Ang Jesu thungetna pen vantungah na deihna a kicin bangin ah kei tungah kicingsak ta in. Jesu in ah Gethsemane huan sungah thu ngen. Bangci ka deih ta? Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zong kei deih bang hi kei ta hen la, nang deih bang hi ta hen. Ama deih ngen mah, ahi zong ama deih a ngah ding sangin i Pa deihna tangtun ding thupi a sut zaw lai hi. Tua thungetna pen Jesu zia thungetna hi in ah, ei a ding a hong deihsak thungetna hi. Tuni in ah thungetna tawh hun i lak ding deih ing. Gen nop tampi tak om lai ahi zongin ah thungetna tawh hun la leng ut ing. I muhna le i zakna thupi a, ahi zong i muh le i zak tawh kisai en bang hih hiam cih. Biakna piakkhiatna cih zahzah ding piakhia kei le khiatna om lo hi ve. Thu um mite, Jesu gumpa Topa sang mite gupkhiatna ngah ding cin, aw, hi mai, hi mai ci ding nang sang ngei kei le khiatna om lo hi ve. Tua i gen ahi Pasian in pawlpi a ding hong deihsak nam li bang ahi ta, khatna ah a siangtho pawlpi ding deih a, nihna ah thungetna inn dingin hong deih a, thumna ah cina damna le Pasian vangliatna kilatna inn dingin hong deih a, cina damna le Pasian vangliatna kilatna inn dingin hong deih a, lina ah phatna tawh a kidim inn ding, ahih kei leh nuntakna, ချီးမွမ်းခြင်း နဲ့ ပြည့်ဝတဲ့ အသက်တာ, Pasian phatna, Topa nang hoih lawmlawm mah si cia maw? Aw kei bang leltakin vangliatna ka tuah ding lamdang, aw lamdang lua. Aw kei bang leltakin vangliatna ka tuah ding lamdang, aw lamdang lua. Amen. La sa thei lai dong ngei mate. La sa thei lai dong ngei mate. Kipat pian pa ding ni. A lungdam ei. Thau khat za khat ngai ngei. Hih ciangciang Topa nang ompih lungdam, lungdam ko ngiat ni. Topa hih ka nuntakna pen nang deih bangah ka zat khak lohna, nang deihna a pian ding sang kei deihna a pian ding ka deih khak manin ah na mai hong khaktan kha zel in Topa hong maisak in. Pastor Cho in bang ci ngei hiam cih leh ka thungetna hong khaktan lian penpen dawimangpa hi kei, mi zong hi kei in ah kei ci le sa deihna hi ci. Pasian min zat khat in gen in ah, nisimin ka sep ding tam lo mahmah, hun nei vet lo ka hih manin ah a tawm pen nai 3 sung thu ka ngen ci. Ka sep ding tam lo mahmah hih manin ah ama tha lo tawh sem zo lo ding ka hih manin a masa zingsang nai 3 sung ka khuk tungah thungetna ka nei ci. Ken ka thungetna tentan piaknate ah thungetna na um uh hiam, um mah. Pasian nang thungen ding deih hiam ci, deih mah. Pasian nang thungen ding ang deih ang nang ngen kei lecin tua pen thuman lohna hi ven maw? Thuman lohna bang ai ta? Mawhna. Zuih lohna bang ai ta? Mawhna. Ina tamzaw America bangah thungetna um, a thu a um. Ahi hang a thunget, thu a kinget lohna hang pen a tamzaw America hun nei lo ci ahi ve. Hun pia zo lo. Thungetna a dingah hun i neih loh ciang a dang khat a ding hun nei hi hang e. Hi mah lo maw? Zahtak ang pai lo, lawmte bang dena dong interview man e. Zan ang pai lo, tentan hong kah lo. A min a pom lo gen dan hi mete. Zalai zan ang pai ning ka sa hong pai lo, phawk tak ngei ka, bang vai nei ne maw ka, ken mawtaw thak lei. Thupha buaipih maw kei maw? Maw khial i ci lo kei yo. Ni man lo. A zing ciang ngak thei lo hiam, mite tha ciang maw? I ciam ni nai. I ciam ni cih tak hi. Tentan hong pai nuam mahmah. Tentan a dingah hun nei lo. A dang khat a ding hun nei. A tu i ciam ka ci teh, gentehna ka zat man mi kin maw? A man veve. I mah lo maw? Na thupi sakte a dingah hun nei hi hang e. I lawm ngaih lai bang peuhmah pen bel tua hun a kimu ni uh aw kici nak le bel i hat za nak lungkhamawh nawn lo. A program dang teng phiat lian. Tun Sia Cin Do bang peuhmah a kiho laitak un a hopih khak leh lungkia ding hi teh. Hong tawng vet lo ding hi. Na maw, i thupi i sakte, we have time for the things that we value the most. It's a matter of priority. Thupi i sakte a ding hun pia hi a ngei. A hun lo zaw in a ei thupi sak dan hi zaw e. Tua ahih manin ah thungetna i vangliatna a thei taktakte in ah thungen lo a om lo uh hi. I thunget ciangin i deih ngen bek hi kei nin Topa, Lai Siangtho sungah thukham lian penpen in ah na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na neihsa na hatna khempeuh na Pasian na it in, ci a, Topa, nangmah hong itsak in, ci ta pan ni. Ken Doctor Cho te Prayer Mountain thungetna mual a pai in ah ni thum sung thu ngen ka M.Div man kuan. Deihtak a thu ngen, sun tawh zan tak kiko ziahziah ka aw bei liang a, Topa, na vangliatna tawh hong tuam in. Na vangliatna tawh hong tuam lecin ken na min hong thangsak ding hi ci-in ah, na lamdang hong musak in ci deihtak a thu ngen, ngen, citak a ngen. Tun zong ka M.Div man kuan ta, Lai Siangtho sang man kuan ta, kei gam leitung kimvel ding ka hih ciang Pasian vangliatna kisam ing ci-in deihtak a kei a vangliatna nget citak a ngen ziahziah. Ni thum sung kiko, hong dawng del lo. Gilkial sa ciah. Ka lungkim pha lo e. Topa, hong sam in hong dawng ning ci lo na hiam? Kei hih zah tak a hong kiko in nang bangmah hong dawng lo, tha lang pia bek lo, tun kei gilkial sa ciah, ci deh pen a Pasian bang mawhsak nuam pian. Bus tawh khuasung lam ciah. Sodom campus tun kuan ciang a bus tungah Topa in hong hopih. Bang tawh hong hopih hiam cih leh, hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning. Khukdina kong thumna hong ngai in. Tua pen ka lungsim sung, ka kha sung hong koih ziau. Ka lungsim sung tua la sa kap ziahziah, mi teng bus dim ziahziah phamawh bek lo. Topa in hong lawng. Aw Topa, kei tung pan na deih masak pen le nong piak masak pen vangliatna hi kei zaw in ah, nangmah kong it zawh lohna pan kong it zawh nading hi mawk ei. Ken a kisam masa ngen kha lo. Topa in bang ci hiam cih leh, kei nong it taktak kei leh vangliatna kong piak hang tua pen zangkhial ni teh. Nong it mahmah kei, vangliatna nuai ah kiniamkhiat a na om leh bek ka vangliatna zang thei ni teh. Ka thupha hong pia leng tua pen nang kisiatpih zaw ni teh. Ciang ka ta aw, nang kisap masak pen vangliatna hi masa kei in. Na Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na hatna khempeuh na it ding hi zaw ei. Ama gam le ama dikna zong masa un. Tua hi leh a dangna khempeuh hong pia thuah ding hi lo hiam? Nang kei nong zon lohpi, ka vangliatna bek nong ngen ve leh, ka thupha bek nong ngen ve leh, nang kei nong deih lohpi, ka thupha bek deih hi zaw lo na hiam? Topa na hopih in ah khitui luang ziahziah in, Topa, ka mawhna hong maisak in. Ka kisap dang tengteng sangin ka kisap penpen a lianpen in ka lungsim khempeuh, ka hatna, ka kha khempeuh nang it ding hi zaw ei. Topa, ka mawhna hong maisak o. Ci tua ni-in ah ka nget sang a thupi zaw ngaih hi. Tuni-in ah i vekpi in hong hanthawn nuam ing. I pulpit zai pha kei in ah, a nop zawk ding a leh i omna tek pan khukdin leh ngut ngiat ing. Pasian zahtakna tawh tuni-in ah Topa, ka nuntakna pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi a, tua ciang hih Sihzang Burmese Mission Church zong Topa nang a hi a, men Topa hong siangthosak in, hong siansuah in. Nihna, Topa, thungetna inn hong sak inla, thungen pawlpi hong sak inla, thungen mimal hong sak inla. Thumna, na vangliatna a kilatna ngiat nuntakna le pawlpi hong sak in. Lina, nangmah phatna tawh kidim nuntakna pawlpi ah hong kha in. I vekpi in ah thakin i thunget lohna, i thadahnate, i up zawh lohnate, i it zawh lohnate mawhna maisak ning ngen in ah, a thakin i vekin kiap ziahziah ni. I vekpi in thungen ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Topa nuam ung, halleluiah. Oh, Topa nang na hoih hi, Topa nang na lian hi, Topa Pasian. Nang bang Pasian, nang a lui Topa Pasian, amen, ko phari Pa Pasian, halleluiah, Topa. Oh, halaba sukuru sikara sukara sitara sukara sukara baba. Oh, koraba sukara sukara mana sukara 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 sukara. Oh, Topa aw, hong lawngsuk inla Topa Pasian. Oh, Topa, hong ciah ing, vangkhia nawn lo ning. Thupha tawh nang ahi ning. Topa. Tuni a nong puak bang ding Jesu khephungah suahkhia ding hi hang. Thungen ni. Vanglianpa Pasian, na kammal tawh nong hopih bangmah in ah, hih pawlpi in ah a siangtho, a cidam pawlpi hi ta hen. Thungetna pawlpi hi ta hen. Thungen pawlpi hi ta hen. Pasian vangliatna a kimuh ziahziahna mun le pawlpi hi ta hen. Tua na lam nang septe hangin ah na min hong kiphat ziahziahna mun le pawlpi hi ta hen. Tua bangmah in mimalte zong Topa a siangtho nuntakna hong kha inla, nangmah deih loh ngaihsutna, kampauna, gamtatna khempeuh hong maisakin, tuni-in hong siansuah ta in. Nangmah kong it ding zah uh a kong it zawh lohna uh ka mawhna hong maisak in. Kote phattuam nading bek deih a ka nuntak khakna ka mawhna hong maisak ta in. Topa, thungetna tawh a nungta mimal hong hisak inla, na vangliatna a mu nuntakna kote hong kha ta in. Nangma min phatna tawh kidim nuntakna kote hong kha ta in. Jesu min tawh kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Music te nong tumsuak henla, thungetsak deihna mu leng pai unla, mai-ah Sia Cin No tawh, Sia Mang tawh khut ngaina thungetna neisak nuam ung. Topa na kitangsamna thei hi. Aman na bo a piattana khempeuh a phi amah hi. Jesu adingin a piang thei lo khat beek om lo hi tuni-in ah. Na lungsim takpi tawh ama kiang nong zot leh Topan hong lawng ding a, hong damsak ding, hong khahkhia ding hi. Vanglian Pasian a nei hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Hong lawng in, hong damsak in. A lungsim natna pan hong damsak in. A lungsim natna pan hong damsak in. Suaktasak in. Halleluiah. Dam inla suakta in. Topa nong lawng henla, Pasian vangliatna na tungah tung ta hen. Topa nong lawng henla, na lungsim dam in, na pumpi dam in, na kha dam ta hen.